Assalamualaikum teman-teman, apa kabar? Hari ini Ain mau ngambil obat Ain buat Ain batuk. Guys, nenek mau nyadap pohon siri guys buat Ain batuk kan. Nah, nenek lagi motong pohon sirinya nih pakai pisau. Pohonnya dibersihkan dulu, daun-daun yang mengganggu. Nah, nenek lagi potong batang sirinya nih. Setelah itu batang yang sudah dipotong dibungkus dengan plastik kiloan, terus diikat pakai tali laria. Nih kayak gini nih. Yang kuat ya biar nggak jatuh. Soalnya besok udah berisi dengan air, kantongnya jadi berat tuh. Kalau ikatnya nggak kenceng, nanti bisa jatuh. Ini batang sirinya di bawah pohon jeruk yang gede banget, serem deh. Ini nenek lagi bikin satu lagi guys, persis kayak tadi. Nah, ada bunga pisang-pisangan guys tuh. Itu pisang kan? Oke, sudah selesai guys. Besok kita cek lagi ada airnya enggak. Nah, hari ini Ain mau ambil obat Ain. Banyak, Nek. Yang ini yang bagus. Yeay, itu guys. Udah ada airnya guys. Ayo kita ambil airnya. Dulu iketannya, baru dituangkan ke botol air minum yang gosong, yang sudah gosong, yang sudah aku minum banyak-banyak. Sudah habis jadinya. Ain nggak boleh deket-deket soalnya banyak nyamuk. Nenek aja dengan bunda. Nah, dapatnya lumayan guys. Segini nih, dikit begini nih. Satu lagi ya. Lagi, Nek. Nah, ini satu lagi. Banyak kan? Oke, kita tuan guys. Segini, alhamdulillah. Oke, sekian dulu. Assalamualaikum. Bye-bye.